sogo iga padi sengan sekang suriwan bugra kai kono no hambai ro nang sungno naikni klai gui ni hamjak mabai jono kobolei tawuk sujura kang kurung tong roko kai kono no hambai debu sungsara urumuru ungjak te abon bising tui seng sebu nang phainyani kasururu hanbai kai to nang phaya sekang ni dage marok no seng klai manane kai to subadi debu surisana kai to nang sung khana thani woni ni kok thaino surung thani woni sung subadi jini kha khunju beba kholo biru nin thani ya paro ujora no jeng mane jemi paita jora nin phola bai kol bedi nei bugra jisung bai surisan amen ke phaidi haina hai jeng room bijak ni no surung mane bekhak thangnai na gendirok muidok tongbai na ang thangnai wo samani ko prog number room bijak part 5 ketini ke 6 ke thangnai wo ang samani kisisam muidok khai rosiona jodono kaidor bai salsa Yesus Kristo bai bus thumjak nai tomani bagai Jews rokni Judai rokni boroni kerong tongo borok kerong bai bus thumjak nai pia je borok ni kerong krei taburong di kubun dok ani borok ni to Bible krei ajorawo hai panu borok bu bus thumjak nai ke tabu ko mo haina je koisa no humaya je ang nono sisi sini boya ang lama simaya nono sini wani ba nono nini kok no khna wani tabu omo hai homalia tomane hole internet ro bu haina nai mana Bible tamabu ar type khaini kan kene Bible pori nei mana haini bagai koisa homaya kebo excuse maya nai jotono salsa bus thumjak nai ke tini jeng phadi Roman chapter 2 thanai na Rome chapter 2 17 ni simi pori thanai na chapter 2 chapter 2 verse 17 ni simi ang pori wana Judai rok kerong no rada rakok kia okay ang muzora pori lai jobi jora nini kok le tamo nang sakno Judai hun ta nang keronggo kha berawi tongo kaidor chini borok rok no naiklayo nei nang kok kotor sawo kaidor tamo klai di hun abo nang sawi mano pia bubot ya abo keronggo no serengma bai sawi mano nang hai hunei saiseng wansugui tongo angse nukia rokno dului tuinai angse menak mawo tongnai rokno jati angse sia rokno phurungnai pia cerai rokno phurungnai bebak elembai kebui no kerong go ang mansukha nei neng wansugui tongo buinole neng phurunggo tamo ungai neng sakno phurungya asla ta khokdi hunei neng buinole huno yang nung sakda khogi tongkhat nai buitale tang di nei nung sawo yang nung sakda ngi tongkha nai di takjak mutai no khulumano nung naisle jago yang nung sakda mutai rokni manai khogi tongkha nai di jung kaidoni kerong mankha hunei nung ko kotor sawo yang nung sakda kerong no sebai kaidono laci rui tong khanai di yalen bago hai nei sawo norok Judai rok ni bagi se buini borok rok kaidon ni manggai hambia sawo o yalen bag permani besente kaidor sono katal ke hamar klaiten geseng omo problem ba uzengzal Jews rok ni bisingo Judai rok ni bisingo sengdugo borok Bible ni mote borok borok ni bus teibu kerak ungkuk nai temane male borok bebak nu siu kaito temano nai borok nu siu temane male borok ni thani Bible to hani bagai kaito arano suiro ka bo teman nai bo teman mucung abano borok siu hani bagai te kaito
jole jage bus thumnai homani kokno bu borok siu borok lo kerong rakok wani nayo haibuna u kerong no borok rakok maya temani bagai judai ro borok farisai ro judai bokrok ro leaders ro temani bagai Jisu Kristo no naisreja temani male borok sak no seng kaham borok ni wansu borok sak no torjagu sak no kaham ni wansu borok sak no teman sedai bini saya juda kahakuk ni wansu hanya bagai jepro Jisu Kristo borok no muka saka no nirok bekas selayo nang nai temani joto se sumsok kaito ni buskango abrong bro Jisu Kristo no teman nice wani cengka. Jika tabok bu tag ni jorabo omo hai na, kawang ma bumung simi Kristen, kebu Kristen enggya, kebu bekabai enggya kebu kesia bumung simi borok bu omo hai na. Saka kepenuh bu sak no torja bu kungsu bu ang kaha ni wanso. Judairo borok kotmak kaham no. Yasak temani bagi yasak yangka pone male sak kahang ni wan sok mabai ike borok yasak ya u kotma kahang no borok yasak ya eng mabai no kubundo haroko sogikya temani male borok sak no belai kongsu borok temai sa seng songsak borok kaito ni songsak borok hani bagi borok kubundo pani boro ronugu belai cikon kenugu belai teman nai kusung kosok obai ke boro nugu borok sak no kaito ni musung mano klai tongo ni borok wan sogi tongo sak no kaito ni kerong no rakogi tongo ni wan sogo borok jotto ni se kahakuk ni wan sogo ga borok teibu wan sogo buino borok kaito ni lama wat langing dong ni be wansu tapi gua mau hanya kau bro kau mah buino baptis royu ke buino purungya buino baptis royu tengah baptis roh kan ke anggur no kaito ni lama tu ipekya ni wansu pia bagai bero sawo asai ketat ni ake koisa kaito ni hawo habi meya kaito ni hanang nuwis meya ni so bro wansu ku bro kaito ni kok no buino purunggi dong buino purung mana salai mana de pia ba Jisu borok no temai saka khazna tunai tei sak phalnai borok si kaito ni hawa nirok si sikang hawa namba nirok hamaya borok si nirok si sikang sukna hawa sowinai ni Jisu borok no sa ga aprong ka tuma borok aprong ka borok tumanai u kok no khanawi Jisu Kristo ni buku go ukok no krawi borok belai kena temanai sok ke enjaka ukok no krawi temanai male borok sak no jeng hai ketar jeng hai kaha jeng hai kotor de tong ni wan sogi tong masih Jisu le borok no hai ni saka neng tema hongka jeng tema bu omo hai borok bu kawo omo hai ka Hari jeng tanglayana Matai 21 Matai 21 chapter 21 verse 31 Matai 21 verse 31 Ang puriwana Khorok ni bere sabo bukhani kok khana khasla busa okrata nei borok saka Jisu borok no hai nei saka ang norok no okok sawo tax rom nai rok bai balik nai rok se norok ni slai sikang kaito ni hawo hab ka norok ni sai sikang
텍스 롬나이로 대고 삭 팔나이로 그 승사로 줬더니 사이 하야 구숭 서반룩 잡고 소마소 어뭔가 삭 팔나이로 bino temenai tok aiwi omo sanairo porno sang hanya kuno piaba borok sindirong seiskan jugna ho thangnai ni Jisu Kristo judai rok no sa judai rok ta borok ni muchung mani tong khaiwa ni muchung mani tong sakthar mani tong haibani bible sawo abo kaito ni wasok tingya ba kaito ni naite ingya borok klaina muchung mani sakthar mani obole tongo haibana abo kaito naimate engya ba kaito kaidi umahai abo engya Rome chapter 10 verse 2/3 ang purimanan 2/3 ang borok ni kok sawi mana kaito ni kok nke borok belai kesrang se tang ke borok kesrang phana abono kaham ke sia kaito bahai ke borok no kaham hnirong a lama no sia wi borok sak ni lama se khlai na nai wo hake kaham hnei romjak na bagai kaito ni lama wo himia ni borok kesrang khlaina musung mani tongo bekhau tongo haibana u lama no borok sia u kebino borok sia sak ni musung tisi borok khlaina naisio naisio sak ni musung tei ya ubono kwang mo borok omha baike mo thangjak na aba nini musung mo bai khaima bai ya nung wasok tei khaima bai kaito ni wasok tei kaito ni chajak tei kaito dage ma tei se jeng abo khlaina nangnai nagese borok no jeng phiok wi manai jeng kaito re kam nei romjak nai ge ulok he tamangkha u judai ro borok kharsi risi ngkha ulok tamani mole borok yasa yani bagina kotma kaham kubun dofani borok nero tangka kubun dofani borok ro kaito no yas kristo no yasak no ni sengkha ngkene borok aproke tamanai risi sing lai piuka Samun ko thangai Samun chapter 13 verse 45 by 46 by 46 Judai rok asik borok rok no nugui jai keno musuka hake Paul samono hamya hnei bono lasi rekha tamoke Paul by Barnaba teibo kha torui hai hnei saka puila no kaito ni kokno norok no sathai klayo tamoke norok abono khanalia ba pia mutangjak phlai mano ni norok khakalia ba jeng norok no khibiwi buini borok rok ni thani thangnai age toma Paul borok thani kokpit borok buzaka tokjaka gauloke borok buini dopawo thang ge ang muidomana jini Christianity ni itihas ba laibuma Tripurawo je Christian hapaimani ba sokpaimani abono ang kanamani laibuma Tripura hani uila sakan jini orosi kotoma kaham sokpaikra haibana jini yasagia jini hawo bo kotoma kaham yasagia rasakzagia mabaina abo Mizoram musobuki engka Mizoram ni se ulo borok punggui opungui sabai ba phurungjagai rungbai se torui se sinoro sokpai nge kusung ni ulo engka tabuk jeng hani baginya naini kangke Mizoram bai jini ha belai felai ja je omo haino judai rok ni orobo jeng nugo borok uloke tamaho ngomong mani cengka envy ngani cengka jung siu Bible poli ni kangke judai rok borok suri probo bai ke suri azang no hambai ro kaito Bible farisai rok suri mani bai ke suri
जोंङो गुबुन दफानि बरक जेन्टाइल रक हाया बरक वक सुई हाइके बरक न सङो बरक हाया जोंनि सुरिमानि रक खानाय जोंलाव माइ खालाय दङ आं माइ खालाय दङ हिजि बरक सं दाबो जे जेन्टाइल रक न गुबुन दफानि बरक न सुई टक हाइके नुगै नाइस्रेवै दंमाने फारै दंमाने दाबो बरक से गाइतनि गान्दार सफायजा हानि बागै बरक तमा persecute खालायनानै जेंखा ख्रिस्टान दं तेबो Jews Christian dong tebo kat mau teman lain butok lain ni jengka je om hai no tabok sini jorau om hai no so kebi Christian ya ke te khoroksa kebi kot man ka hamno piri dong ka ke borok no teman jila sing NB ing teman lain kamayu om hai ang mo kabang ma jini dopanero kebi kot man no tui teman amla sini jorawo sung nugui tongo baptisma kaisa singi tongsu haini bagi borok ni samungos nus nuksakliya drak sanai ba asik bangka sini jorawo ko haini teman amala drak to asura rogo kri hai bana jeng boroi tong rogo tama chok nai among nai mana kai to tor jeng nai kri kya bro ang nije sak bo kebi kai to no sia nai duguin to mo hai bana sia no thangja kya 피아바 코리안이 바로 록파이 세미나를 클라이프로 우 세미나 마자 되세 안그부 이렇게 못한서 그 번호 우코트마카노 아까로 안 니제시 하이바 그부 그방만 바로 안에 잘라이로 뭐 하는 거 아서 그다 응야코 just 부목심이 크리스찬이 탕이 그러니까 올로게 가자 버전 칸게 빠딱 그리게 기자와 이건 커넥션 그리게 크리스마스 파이게 110 rolia offering rolia kaitoni temanai kaitoni kok kaitoni hana torzat lia kaitoni samung na torzat lia nijini samung se kotoran kuksina nijini omosi kotoran kuksina omohai hani bagi ang kebai kotmano ronani hne sini dopani tani saktar ka piaba kabang maboro teman kamainya jengka, amongnya jengka, reject lainnya jengka. Pila to yasak baiknya uloke teman nai amongnya jengka. Nggak tahu mungkin. Hani baginya tangmali ya ba. YouTube ni bising tiga no. Si baiteng kebino Indonesia. Ani kaza ni taku buku. Ani dopa baru no kebui kota mana kerana nani. Hani bagi cost of recording plan easy ya hai pana sakthari to ge pai hai hai on thangai sinai judai ro borok pila sakang jeng se kai tani jongja nei sak sang torja ge tong jeng kai tani seba khlai tong omai khlai tong jeng hai tei kis kre gentle no ke musuk sui nok tu ken nugui tong kusung borok ni hai bang tabu borok si kai to ni hamare mane kai to no yasaka kai to ni kala engka apa ke borok naisre oni sengai kya hani ba tebo sakthari borok no teman nai kosto roka jadi hani ki butang lebis nai Rome chapter 2 21 no hani yang pore pikiran 21 by 21 ni jeme 22 buino len nang furungo tamoke tamongei nang sakno furung yasna ta khok de khne nang buino le no yang nang sak da khogei tong khanai di buitala ta ndi khne nang saw nang sak da ngi tong khanai di tak jak mutai no khulumano nang naisle ja ko yang nang sak de mutai nok ni mane khogei tong khanai di oro mo belai kena teman nai bumung simi Kristen robai o belai kena so omo haina bro judai rok simi ya
Christian nominal Christian bumungsimi Christian robu omo haine Judai rok belai kana sak no kungsugo borok jeba khaiteng abo kaitoni muchung manam khlaitong ni wansugo borok kaitoni sewa khlaitong ni wansugo kaitoni saman khlaitong ni wansugo yenge soitani saman khlaitong tabu bo omo haine kabangma borok omo hai bo kaitoni saman khlai ni wansugo itong abo sobani saman no borok khlaitong soitani saman no khlaitong kok borok ni nai ditabo dikon be dikon kok bang lai jaga sele kok bang lai rubber bagan sele kok bang lai rasniti kok bang lai enggak borok bisin kai tor samung de kaino borok kebu Kristen ke borok ke de walai dong mano rasniti de tor jakuk mano rubber bagan de tor jakuk mano rang de tor jakuk mano pol kemai saba pol kai ni sawa ane takuk ni bagai jodi ane takuk yakung rozo kunani ingkangke ang wok manet samung moses yang mangsu sesali ya nih mangsu sesai ya kayak rosna jadi ang mangsu sama bay ani koroksa Kristo taku bo yakung rozo kelai mahji kelai nengke ang mangsu no sai stong sne kendeng lewat ni je sak ni bagi je walai le ang si mawan nang ni walai tong kante oh kaito ni samung tang nai Bible sawo korok sapana kaham kre piaba judai ro obnono nawi mali sengka hasib le ai nese Room chapter 3 9 ni chimi 11 jora kabutna sa hake tabo jeng judai ro buini borok rok ni slai kaham de tong top sapana ya ang thaisinggo phunukha judai rok bo buini borok rok haino sumsok ni yago klaija omo elem bago hai hnei sama hai kam khorok sapana kri sinai khorok sapana kri kaidono naituk nai khorok sapana kri khorok sapana ka kri kaidono naituk nai ka khorok sapana kri ni so ai bana judai rok tamasa sengkaha sengkai tene busa judai 구분이도 버버로 가시시 하야 정가 버럭 어머 하게 완소 피아바 버럭 따복도마 오어로 사마하이 버럭 구분도 파니 버럭 록니 템플니 마누샤시 코카 내가 비노레 딱 비노레 어머니 teman-teman buinole nung purunggo tamo ungui nung sak no purung yasla ta khok de hnei nung buinole hono yang nung sak de khogi tongka ta jak mutai no kulumano nung naiste jago yang nung sak de mutai nok ni manai khogi tongka nai di nung borok mutai nok ni kubundo parong ni mutai nok ni borok manai khogu depo simi ya borok sina juta tongmung bezwa bener ta tong ni borok tong gatama je kubundo pa jentai rok khai mani borok khai na tong piaba borok khai ni wan so sing khai sing kai to ni keram ra khogu tong borok khai ni wan so go sing kahan sing kai to ni busa actually kewe ke wan so khake borok ni bagi no kai to ni bumung terau yang ketabo ko ong hai no teman-teman nominal Christian bumung simi Christian rok ni bagi no Christian Yesus Kristo ni bumung terau kai to ni bumung terau Christian ni bumung terau teman-teman malah bono na Christian asa si haya kukli ang mo teman age rok Sini burak rok sama ni Kristen ya. No, pona Kristen itu saya anghaku angle ane jaga teman lain jaga kunti jaga pala teman sini ari bunyi
Ani jaga unang kai tong ko bini jaga bari kai ko. Hai bani Christian leader ni bising ko tong bo. Mana leader ko mo hai. Je ko bo secretary panangka di kon panangka ba mo hai leader tong nai. Boro sak ni bini no si bini jaga ho si keto bari roi. Kemana? Pala kai tong si. Ke umo hai Christian rok ni. Bor ke Christian ke umo hai ing ya. Bo jesu mo hai leader pan kong thang. Ke Jews Judai ro umo hai no Pharisai Judai leader ro. Bor sak sano ka ni wan so. Kai ni samang klai tong ni wan so. Hai bana kai to bor no bising samang klai. Soi dan si samang kai tong. Bor ni bagi no kai to ni mong derao. Kristen ni mong derao. Ezekiel thangnya chapter 36 semai ke sangwa verse 19 by 20 19 by 20 Ezekiel chapter 36 verse 19 by 20 borok tong mani tei samang tang mani tei ang borok no bustumui ang borok no buini hao piring poroi klai rohor ka borok buini hawo sokpaike borok animong ketha no dera rekha tamni ba borok rok hai hnei salayo omorok subrayong ni borok se haibana borok ni hani ongkhori ma thangbaikha orjong borok ni usamong ni bagina kaidor borok ni hani reklai mai roka omai kena borok ni bisinte kai to ni mandera ka hai ni sa hanya hai ki bilang lebih snai room chapter 2 verse 23 by 24 by 24 ang poripinan jeng kai to ni kerong mangka nei neng kok kotor sawo yang neng sakda kerong no sebagai kaito no lasirui tongka naidi elem bago hai nei sawo norok judai rok ni bagai se buni borok rok kaito ni menggai hamia sawo kaito judai rok no baru ni hawo ki beto pika 1948 14 May overok independent mano Babylon ni jora ni simi borok piring poro ingmani Babylon ni jora bopro BC 606 apro ni simi borok piring poro ingmani AD 71 ke borok completely borok ni how korok sapon kerikya piring poro ingmai borok ni Jerusalem temple bo dong supply rozaka apro borok yang reklai rozaka waikya piawa 1948 14 May wo kai to hai baro no kipili to bigat 2000 boso ni pore gatta mani baki kai to baro no kipili to hipe to mani mala bon kai to hai ni sao ani mong ka thani bagi angro no kipili to hipe kai ni sao ke Yesus Kristo Parisai orang hai ni sao hanya hai arok kibul thangai bisne nirok ni bising no si hugladi nirok bising no huoi suka ke saka wa hai no sujak nai first cleans the inside of the cup and this mana ino bising hugladi nang saka seng loi bising huyang itu malah mairang rok tuk rok no kono nang bising huyau saka hu ke saka semi keseng tong itu malah bising sentuh mai sungsana bising semai kursa ada ini bagai Yesus Kristo Judai rok ni bokrok rok no ba Judai rok no to maisa Farisai rok no ni rok ba mokol kana sibla puila bising no sugradi ge omo hai no saka simino Kristen kebang ma bising no kere kebu-kebu asai ketal ni agak bo saka sini. Kebu-kebu asai ketal engkang ke bo bising besuza. Bising no suba suma. Kaito sing suma ya. Ke kaito bai suza nang kebu-kebu ke.
그 수작한 게 예수 그리스도 맞아. 니로군가 som, 니로군가 sati. Sing jadi kebeno Kristo ni borok ke sing som bai sati. Nirok no som bai sati klai do kha ni sam. Sing asai ketal ngani sekan girja pana nang 100bar pana thangi tongdi. Nang 40 din ubas tong suripan tongdi hai pana asai ketal ngya ke ni sak no nang sia. Nang sebab bono nang kebe ke sia. Kaito nung sebab nonos temab hong obon nung sia. Sung temab actually sung sumsong sung papi. Sumsong ni bagai sung tabo mor ke osok nai obos ke ko. Han bagai Jesus sawo repent and believe. Aga sung sini sumsong no sika ke sung repent and boni ko no poito thamang. Nge mo thangja gi ma. Nge sung asai ke tal ngmani pore nge tuma. Asai kata mana yang lo sini tani kisah sikon sumsok rom no sung luka teman mulai light fake nang jati sok fake kan kisah masa tomar no nu jati keri menak mah kan musa nu ke naga mekau kisah tak tomar no pan jati keseng kan nu ke omahnya sini bising sini jeng temak light tong sung sak no belai mungkin lugo ang mengsa sukya ane tani ba asek ang sukya asek ang sumsok ko lang obono sungsiu sati sok bro nega tebo hani bagi kebo Kristen bro tuma noror ma no mana humble koini ne ngre kebo Kristen sak no koini ne ngre humble ngre teman wala neng sika ang mengsa sukya ang sumsok ba si kebelan keseng omai kena seng sengsara jeng sak no si kong nguru kaito jeni tani samang tang maru ke kaito ni pohor jeni tani sengru ke kaito sa Kristo sa tabo nungse sengsang ni pohor sengsang ni jati nge sengsang ni jati mana na sengsang ni borok seng non nugui borok pa mana jati nuk nai pohor demang bubos borok sisi nai kaham ya borok penuh hosi nai Matthew chapter 5 verse 16 temasa nini u jati pohor sengtheng kai dari samang kaham klai seng ono penuh dan nai baik ke seng stable seng mana sama mana sak no ketar ke tomong baik seng bino tibu ke seng ke penuh mana First Peter chapter 3 verse 1-2 and purwana verse chapter 3 verse 1 and 2 narok hik hanjak nai rok omotui ke sai sani kok kanadi hake baksa kaito ni kok no poito klaya ke borok norok ni tongmun bai poito ma khlai nai norok abo ni bagai kok thaisa pano sana nangla tamni hangba norok kethar ke bomoi tongmano borok nukana oro bukhai rok no hai ni so norok borok poito khlaya pano norok ni samung tongmung no nugui se borok poito ma khlai nai ko ma hai borok tong ko somong bukhai rok no samani kok apro busai rok kaito no sia kona ke bukhai jodi kaha ke tongka tongmung kaha punu ka ke busai pilas kang butok nai komong nai gejar rok yang nai puna ni tongmung kaha nugui no bo bukhas lai ma pai nai ya omai no tabuk sung sare borong no omong hai mano ni bayap ari ni nogara gini borok panang ten ni kaha sama ni tongmung kaha numa bai ne borok kaito no maloban chapter 2 verse 11 and 12 First Peter chapter 2 verse 11 and 12 khazani takuro norok o sungsaro sinizakya refugee haise hnei ang norok no sajao sakni musung ma tui no ta tomdi abo bukha bai nanglai mang tongo norok poito
kurui rok ni bisingo kaham ke tongdi age borok norok no samang hamya khlai nai khnei sake borok no norok ni samang kaham rok no ma gosinai omo tui ke kaito phainani salo bono malok nai borok jumlugo norok ni samang kaham nugui sing o sangsar sarapsane bagai ai mana o samang kaham no nugui jini tong mangsa mono nugui bui mana non-believers kaiton no maya ko borok nini bagai samang hamya khlai nini wan sok pana nini samang kaham no nugui no borok lasi jagai mapai nai ke uloke borok kaito no lok nai mana kaito no manai kaito ni thani phai manai jini samang kaha jini tong mang kaha non luk mabai borok ni bekha borok ni bekha no jeng selai mana sini tong meng sa meng kan meng sa meng bai pai Galatian chapter 5 verse 6 thangena Galatian chapter 5 verse 16 verse 15 verse 6 tamni hanke Kristo Jisu bai jeng thamsa engkeno sakur rajak bai sakur rajak ya abo ferlai na kreika orokok engka tamo omo poito khlai hamjak laimani kokse borok sakur raja nei saksana torja haibano Jisu no poito khlai ma bisingte jeng jotono kaisa nang sakur raja kono raja ya nti sakam sai sono english bai ya sakur raja ya sakur raja kono raja ya kono nang Kristo no maya ke wong salap kru chapter 6 verse 15 chapter 6 verse 15 tamni hanba Kristo Jisu le sakur raja phana ungthang eba raja gi phana ungthang abo kusubiya orokok ungkha tamo omo borok ketal ungmane kokse or borok ketal ungmane abo mun saya sakur raja ya tan borok ketal ungmane kokse baike borok ketal Jisu ro man mane pore bono poito khlai mane pore 2 Corinthians chapter 5 verse 17 tumas tabon ro ketal ungkha Jisu Kristo man mane yagulo jeng ketal ungkha abos raja ya mungsa kokuri mane o raja sakur raja ya obongke jeng tak ni zorawo baptis najak baptis najak bai mungsa lap kuri nang kebu ma thangjak ya ke baptis na mai mungsa ya ai bana kabang ma kebu Kristen ya bumung simi Kristen ke baptis na torjaku bobro asa ke talang ke o baptis na baptis by salvation mungsa somporko kuri of course asai ketal engman ya gulo pila obedience engka baptis nama teman le baptis nama engka ang Jisu ai baksa thikya ang thikya tabo ang liya abo Jisu ni man tabo Jisu thikya hakoni basaka omhaina nega tabo tikasha sawani tikasha engke omhai ang tabo dini ni chimi ang Jisu ni bagi thangsinai kotma kaham ni bagi thangsinai kaito ni bagi thangsinai nei kosom samahan awasi baptis ebena kabang borok hakina phurungnai rogo baptis na hangge neng thangjak neng Kristen ka obo bai Bible hakge phurungya 25 haina hakge phulthang bisna verse 25 tumungno kerongno rakhoke neng sako rajak mane abo samang nang phayo phia ba kerongno rakhok yake neng sako rajak mane abo khlai ya hai no klayo ordo masa judai ro borok tabung ni jora boseng suwine ke bumung simi Kristen hai pana asai kata ungsagi ante pun saka sakur raja mane abo baptis mang solai
baptis mabai sing suwi mau teman mulai bokbang mau borok baptis manau and baptis nakan Kristen engka omai ke wan suwi te baptis engka mana na ang kaitin borok engka ne wan suwi obi sakur razak mani abo sakur ramani abo sebenarnya pilas kansa Abraham no pilas kan Abraham kaitor bekam ni romsa jeng Genesis chapter 12 poin tengah kesendu ulo se Abraham no sakur radi sak mana circumcise klaidi ni sa bokam ni romsa mani yagulo se hani bagai sing omah ye honi mana sakur ramani ba circumcise ka poitoni mari ega omah haina baptisma ba haina poitoni mari mathangzak mani mari pia ba judai robono u omono sakur ramani no borok formalities kaina mana amar raja kenangka waita jita bo omo haina boro robo haina baptis mana kenang Kristen engka ra ani bo register mothawo register engka ai pada kaito ni mokolo oya Kristen hani bagi Paul serai ke saka Judai rokni ceremony rakhok meng sal din rakhok meng abo mutangjak mabai ba asai katal eng mabai mengsa somporko kri tamo bahina baptis mabai mutangjak mane abo mengsa somporko kri baptisma circumcision hai 26 verse 26 bini boro sakur raja gya pano demung no keronggo sama tei tongke kai dorbono sakur raja khnei ronglak diba verse 27 abo haino norok judai rok bini borok rok bai mazra berjak nai tamni hingba norok ni thani kerong suijak tongphano norok sakur raja phano norok kerong no subayo yang bini borok le sakur raja gya pano kerong no rakokla aro kaido sao judai rok no nero sakur raja no nangai pia ban nero boro sakur raja no nero ni bukhawo nero ni u buku roya bukhasi aso buku raja pano bukha raja gya kabo musala kru okay saka nang baptisma na pano nang buino pulung baptis na pano nini bukha kabukui asai ketalnya kabung salah kure hani bagai Deuteronomy chapter 16 verse 17 tamasa nironi bukha circumcise the foreskin of your heart nini bukha wase circumcise kajati nini bekase poliskar klaijagradi ni hamanina kusung klaijagradi buku ngomong sakur raja mau nang kusung ngia judai ro borok ni sakur raja mau borok abono borok sini jago abo judai tabusung musulman rok sini mahai musulman baik sini nangke sakur raja haibana kaito samani ke niro sakur raja buku ro haibana niro bukha kusang klaiza yako kaito sini bukha no sinai jesepan tumang teng abo naya saka tumang tong kaito tani important ya bukha si important jirame yaw sawo niro ni bukha na siang nayo First Samuel bo sawo chapter 15 verse 22
borok rok saka nai bano kaito le bekasi nai. Jeremiah chapter 4 pari thang na lenan Jeremiah chapter 4 verse 4. Jeremiah 4 verse 4. Subrayung ni thani norok ni sak ni bekano sat sudra klaidi. Ngya norok ni beba sum rok ni bagai ane jolema buthari manya hor haike kamprona. English okay sawo, circumcise yourselves to the law and take away the foreskins of your hearts. Circumcise yourselves to the law. Ini bukhano keseng klaidi. Sako raja gai au bukur keseng ngmabai abo ngsusubya. Nah, kaito Israel no Israel ke sairo karo. Nirom ni sako raja mo saka semisi. Saka puno pane. Hai puno nirom bukhale keseng nya. Hani bagai kaito sawo ang nirom no bustu nai. Ang nirom no sajaro nai. Jeremiah chapter 9, 25 and 26. Jeremiah 29, chapter 9, verse 25 and 26. Subrayong hai hanay sawa. Naidi asal rok kubuy no payi tango. Bahan ni buko razak nai rok no satok nai. Egypt Juda Idom Amon ni besar rok no. Moab no te hakchal hasing haparo tong nai rok. Khosai busuk rawi tong nai rok no. Rawi tong nai rok no bebak sakur raza gia. Do parok no te Israel ni bebak nukung ni borok rok kawo sakur raza yarok no mazra runai. Kawo sakur raza yarok no mazra runai. Izi panangteng Judai panangteng Moab panangteng borok kawo sakur raza gia no bustom nai. Gep saka Kristen ngi kaito bai kam ni rom jok maya. जों borok rok saka simisina pia kaito bising ngosina. Smai kasawo जों nugo smai kasangka smai katal ni sampli. Ini smai kasawo jeng mana abo smai katalo abo unna. Ini smai kasawo sakura mani abong kan sini bus ka sakura jangan ngai. Mana bekap keseng kai jangan ngai. Abo sebab kai ma Yesus Kristus itu. Yesus Kristus ni thui bai sung keseng ngai ba. Kai to Judai rok no bus tu mani teman-teman borok sak no sak boleh kena kungsuk sak. Borok ni saya no borok nuklia. Borok Yesus Kristus no nangzak lia. Gak omong hai no. Kebu Kesak ni sumsok no sia keseng Kristus no kebu kena nangzak lia. Verse 28 and 29 pada tanah ini. 28 and 29. Kok engkau omohai. Sabosoy Judai. Sabosoy Sakurazak. Sakurazak saka Judai enggi tongnai a borokya. Aboneslai beka bai Judai engnai a borok se soy Judai. Bono beka bai Sakurazak borok. Abo kaitoni pola bai engmase a suijak kerong bai engmaya. Omotui borok se kaitor bai kahamlui hunjak nai borok baya. Also nugo Judai rok no hai. Judai rok no samari. Judai rok borok kaitor ni borok niwan soko. Kaitor bai belai ngana borok niwan soko.
Pia Paul tamaisi nirok wan sok mani abo haya nirok kaitan ganda ni borok ni wan sok kaitan ni chongja borok kaitan ni borok ni wan sok pia abo haya haina hai nirok kahan ki wan sok nai gradi nirok kabu de kaitor bai germi de tong kaitor ni ganda wo de tong awo nirok kahan ki wan sok nai gradi jepro jeng mo thangjago kabu ino chini bekas jeng kaitan mano chini bekas salai jago kabu ke kai fola kathara no jeng yasak ma bai ba Jesu Kristo ni yasak ma bai chini bisingo fola kathara bayo o bai jeng salai jago jeng Christmas kaima bai baptisma nama bai ya jeng baptis nama bai jeng kaitan ni borok india jeng Good Friday palai ma bai Easter Sunday palai ma bai jeng kaitan ni besangi jeng kaitan besango Jesu Kristo no poito khlai ma bai jini sungsok no bo suka ni poito khlai ma bai gaji judai ro borok belai keno temana morji kotor emai kotor pia ba borok no hai kaitor jeng sai mana Bible ni mote 7 bosok tek to ni jorawo kaitor borok no jora kaharo pinai age apro judai ro 1,44,000 borok motangjak nai kaitor ni khayok maman nai apro sawo Ezekiel 36 song nai kinu bo Ezekiel 36 verse 26 song nai kinu nai ni rok nai ni mano aro sawo I will give you a new heart ang nirok no ketal bekharo nai ang nirok ni thani phola katharo na phola ro nai ketal phola ro nai ang nirok ni bekha karak emai bekha tong mano ang manai among nawe khagi nanai nei so tiklai nanai ang mano ketal bekharo nai nei judai rok no saung apna tabo khani bagino judai rok tuma tago borok Jesu Kristo no phayoni bisasaya ko kabangma judai koekjon si bisasao Jesu kubu no masaya ne kabangma Jesu no masaya ne bisasaya borne bukhakra borok no nugo borok no Bible tongo borok ni tama chusu song borok no nugo tama samudra kasak par mani podre pod kama sangsa miracles borok no nugo hai puna borok ni bukhakra pasan hai bono tiklainya nai desho judai ro je proprono borok ni borok dok tama ho borok ba ya pa khoroja kane bono si borok naisu praise khajabani human praise pia ba samui donaldi jeng kaha kaibu kaidoni mungse sengsa santa ani mung ni bagiya hai bagi kabui Kristen ro jeng sakni mung ni bagi jeng khlai thai kri Kristen bagi jeng bepan khlai ta je kai to jeng no praise khlai ne baitak ni polisona Second Corinthians chapter 10 verse 18. Ini bagi amal paitan Second Corinthians chapter 10 verse 18. Tamni henba borok sak no kaham hunai henma bai kaham hungya subrai bono kaham hunai henkese bo kaham hungo sak wan songong biseng kaham hungya kaidor siseng no kaham hunam langnai kaidor ni kaidor kaham hungja no langnai ke judai ro ke omono sak no kaham hunai sak no wan so geseng omono chapter 2 tin orona chapter 2 pai laisina gang poidok lai busi baik kena nai judai ro ang pilihan seka chapter 2
ni chimi chapter 1 verse 18 ni chimi amo sengo sungsok no tui okay Judai rok ni sungsok no okay tabo chapter 3 ni chimi ke sing nuko mane Gentile ni sungsok ba sungsa ni sungsok ni bagi borok rok bus thumjak nai okay tabo chapter 2 wong ke sing Judai rok ni sungsok ni kok no simis samai nuko piaba chapter 3 ni chimi ke sungsa ni sungsok mane bebak borok rok ni sungsok okay asung no tini hambai jodono suri nai bogra kai tono no hambai ro nang sung no ni hamzak mani bising tei jora ka hama ro wi ni kok thai no surung ni man lai kha kai tono no hambai teni table chini do pho ka bang ma ni thani phaime ya tongkho table Christian ni tong nai ro ko busuk jora tei ko wi Christian kai to nang no siwo busuk jora tei ko wi ya bumung simi abo nang no siwo han bai kai to subadi je ko wi sinai rok no ko wi no saklai manani sakthari saklai manani table je bumung simi Christian ang tong nai rok no ko wi no simanani kai to nang borong ni thami suba ani hai surisano जोंनो नोंनि फलाबे खबलै जोंनो क्राक लायदि नै नों फायासाक जरा जोंनि पयदनो क्राक के दमनानै गायदों सुबा नों थाने हानि हाया परे बुक्रा जिसुनो सुरिसान आमेन हामबाय